Maupay nga aga ha iyo tanan, lain pagkalingkod. Ngadto han pamilya ni Mana Lucia, labi na an iya anak, hi Carlo, my condolences to all of you. Kada may namamatay ha aton hinigugma kinabuhi, makuri makarawat, masakit karawaton. Bagan amo it aton normal nga naabat tungod kay nadiri kita, no, nga nawawara it aton hinigugma kinabuhi o natalikod ha kamatayon, no, kinabuhi. Bisan ngani it baga magamit nga aton pirmi gingagamit, sugad it cellphone, o bisan ngani it siguro paborito nimo gamiton nga luwag pagluluto, nawawara ngani bagat makangaralas, no, labi na kon kinahanglan nimo. Say pa it tawo nga aton hinigugma, nakaupod ha bug-os nga kinabuhi, mawawara aton, makuri makarawat, masakit inin abaton nga waray na hira. Pero angay gihapon kita magpasalamat sa Dios tungod han grasya han kinabuhi nga ginhatag kan Mana Lucia. Pira iton iya edad? 72. Halaba an kinabuhi ginhatag kan Mana Lucia. Para aton siguro, iba masiring bata pa, pero para han iba liwat, halaba na an kinabuhi nga ginhatag ha iya. Kami ngani nga kabatian, talagsa la it naabot hin 60. An hadi nagsunod-sunod, mga 50 plus la pala, no? Late 50s, no? Waray pa ngani mag-60, no? Ano saad baga pagsi-60 pala, no? Tungod nga inin it amon lifestyle, it amon kinabuhi, baga diri napahalaba an kinabuhi. Kay patron ngadto, patron ngadi, tapos ngadto, tapos ngadi, birthday. Hain may pangaon, adto it padi, no? It marasa nga, it matam-is, adto it padi. An atay, ngadto it padi. No, sanglit danay nagpapakalaka. Tungod hit kuan, taas it uric, no? Tungod hini, anay, diri kami naabot hini nga pangidaron, no? Sanglit Mana Lucia, halaba ini nga kinabuhi ginhatag ha iya. Angay kita pasalamat sa Dios hini nga grasya han kinabuhi ginhatag ha iya. Napamisa ngani kita hin birthday, nasiring kita Thanksgiving for the gift of life. Pasalamat han upa o grasya han kinabuhi. Kay para aton, an kinabuhi, hatag ini han Dios. Siring pa man kanta ngani, "Hiram sa Diyos ang aking buhay." Diri kita, waray naton katungod mabuhi, bisan ngani it inasaw-an ha kinasal ha simbahan, diri pwede magdemand an Dios nga tagi kami hin anak. Ginaampo gihapon ini, gin-aaro ngadto han Dios, kay an kinabuhi o an anak, ginhatag ini han Dios. Sanglit, angay kita magpasalamat han grasya han kinabuhi nga ginhatag kan Mana Lucia. Pasalamat gihapon kita han mga grasya, blessing nga ginhatag ha iya, an iya anak, an mga dagko o mga gudti man nga blessing, o may mga grasya nga ginhatag ha iya nga hiya la an maaram, ngan han Dios. Sanglit angay gihapon ini pasalamatan. Ini gihapon nga aton katitirog, samtang nag-aampo kita han dayon nga pagpahuway ni Mana Lucia, nagpapahinumdom ha aton han aton kalugaringon kamatayon. Kada may-ada naton namamatay nga aton hinigugma kinabuhi, kada may-ada nanunumdom kita, no? O nabati kita nga may napatay, nanunumdom, nagpapahinumdom ini aton nga it aton kinabuhi di la sinasabot. Pwede mamatay kita natural nga kamatayon. Adi, nagpapahinumdom ini aton, prente ini nga butang. Kamatayon, it aton kinabuhi, di la sinasabot. Papahinumdom kita nga may-ada mas importante nga angay naton tutukan, an aton relasyon han Dios, relasyon naton igkasitawo, ngan it aton kinabuhi nga masunod hini, an kinabuhi hini kalibutan, an kinabuhi nga waray katapusan, ngadto ha langit nga gintatawag kita ngatanan. Amo ini aton ebanghelyo yana, nasiring hi Jesus, "Mag-uuna ako ha iyo para pag-andam hin lugar para iyo." Kay didto han balay han Amay, ha langit, damo hin mga puroy-anan ngan kada tagsa aton may-ada lugar didto. Iprepresentar naton an Dios, an sugo ni Jesus, an paghigugma han Dios, an paghigugma han igkasitawo, duduha nga importante nga sugo, amo it aton iprepresentar hini. Kumbaga, imagine unta adto kita maatubang han Dios, papakianhan kita, an imo paghigugma han Dios, kumusta man? Nga ha atubangan han Dios, amo it importante. Paghigugma han Dios ngan paghigugma han aton igkasitawo. Inaw unta ha aton nga takna, maupay it aton ihahalad, ipaatubang han Dios. Tungod nga nagsunod kita han importante nga mga sugo han iya Anak, an aton Ginoong Jesucristo, an paghigugma han Dios, an aton igkasitawo. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at tinig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at tinig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang